Susurros en la noche. La niebla se desliza por las calles de Whitechapel como un manto gris que oculta secretos. Es en esta penumbra donde encuentro mi hogar, un lugar donde las sombras se entrelazan con el lamento de almas perdidas. Desde pequeño, el silencio de la noche me ha fascinado. Hay algo en su quietud que susurra promesas de poder y control, un eco que resuena en cada rincón de este laberinto de ladrillos y miseria. Mis pasos son ligeros, casi inaudibles, mientras me adentro en las callejuelas. La luna, oculta tras una cortina de nubes, apenas ilumina el camino. Pero no me preocupa la oscuridad, me siento vivo en ella. Aquí, en el corazón de Londres, las luces titilantes de los faroles apenas logran traspasar la bruma que envuelve todo, creando un ambiente de misterio y peligro. He observado a las mujeres que vagan por estas calles. Ellas son las que atraen mi atención. Visten harapos que apenas cubren sus cuerpos, sus rostros marcados por el sufrimiento y la desesperanza. Viven en un mundo que las ha olvidado, una existencia donde la noche es su única aliada. En sus ojos, veo historias que nunca se contarán, y es en esos momentos, entre susurros de promesas y temores, donde encuentro mi inspiración. Recuerdo la primera vez que sentí la necesidad de acercarme a una de ellas. Era una noche fría, el viento cortante como una navaja. Ella estaba apoyada contra la pared, su figura temblando en la penumbra. La oscuridad nos unió en un instante, y, por un breve momento, el mundo exterior se desvaneció. La miré a los ojos y comprendí que estaba perdida, atrapada en un ciclo del que no podía escapar. Fue entonces cuando decidí que quería dejar mi marca en este mundo. La noche avanzó, y la calle se vació a nuestro alrededor. Me acerqué con cautela, mis intenciones ocultas tras una sonrisa. Hablamos de trivialidades, de sueños rotos y anhelos perdidos, mientras las sombras nos envolvían. Cada palabra que pronunciaba, cada risa que compartíamos, era un juego de seducción. Ella no sabía que estaba a punto de convertirse en parte de mi historia. Las luces de la ciudad titilaban a lo lejos, pero aquí, en esta esquina del mundo, solo había oscuridad y una promesa de lo desconocido. La atraje hacia mí, como un ave a la que se le ofrece un refugio en la tormenta. Mis manos se movieron con destreza, guiándola hacia un rincón alejado de miradas curiosas. Allí, en la penumbra, el aire se tornó denso, cargado de una tensión palpable. Pero no hablé de lo que iba a suceder. No, eso no sería apropiado. En lugar de ello, dejé que el silencio hablara por mí. La oscuridad se convirtió en cómplice, y en ese instante, comprendí que el poder reside en el control de la situación. Y así, con un movimiento rápido y preciso, la noche se tornó en un lienzo en blanco, donde la vida y la muerte se entrelazaban en un baile macabro. Con cada encuentro, la emoción crecía. La adrenalina recorría mis venas como un veneno dulce, y cada susurro de la noche me instaba a seguir adelante. Las mujeres se convirtieron en sombras que cruzaban mi camino, seres efímeros que solo existían para mí en esos momentos fugaces. Las risas se convirtieron en susurros apagados, y los sueños se desvanecieron en una niebla de incertidumbre. Una de ellas, una joven de cabello oscuro y ojos tristes, se convirtió en mi musa. La vi deambular por las calles, perdida, como si buscara algo que nunca encontraría. Su fragilidad me atraía, era como un faro en la oscuridad. En una noche especialmente fría, la seguí, sintiendo como la tensión se acumulaba en el aire. Ella no sabía que estaba siendo observada, que cada paso que daba la acercaba más a mí. La calle estaba desierta, y el viento aullaba como un lamento lejano. La seguí hasta un callejón, donde la luna apenas iluminaba el suelo empedrado. El silencio era ensordecedor, y en ese instante, el tiempo pareció detenerse. Ella se volvió, y nuestras miradas se encontraron, fue un momento de conexión que me hizo sentir invencible. Pero lo que vendría después no podía ser descrito con palabras. La noche se convirtió en un lienzo de sombras, donde los límites entre la vida y la muerte se desdibujaron. La joven, atrapada en su propio mundo, se convirtió en parte de mi historia. No había quejas, ni gritos, solo el sonido de la brisa que acariciaba nuestras almas perdidas. Y en ese instante, entendí que la oscuridad no era solo un refugio, sino un escenario donde podía dar rienda suelta a mis deseos más oscuros. Con cada encuentro, mi poder crecía, y el deseo de explorar la frontera entre la vida y la muerte se volvía más fuerte. Observaba a Miss Musis con atención,
cada una de ellas un reflejo de mis propios anhelos y miedos. La noche se convirtió en mi aliada, y el silencio, en mi cómplice. El tiempo avanzó, y las historias de mis encuentros comenzaron a entrelazarse. Las mujeres que conocía se desvanecían como sombras al amanecer, dejando solo un eco de sus risas en mi mente. Pero era en esa fugacidad donde encontraba la belleza. Cada una de ellas era un capítulo en mi historia, una página que se pasaba con la brisa de la noche. Sin embargo, la noche no siempre era indulgente. A veces, mis encuentros se tornaban más difíciles. Las mujeres se volvían desconfiadas, sus miradas llenas de miedo y desconfianza. Pero eso solo avivaba mi deseo. La ansiedad se convertía en una emoción embriagadora, y la lucha por mantener el control se volvía un juego peligroso. Recuerdo una noche en particular. La niebla cubría las calles como un velo, y el aire estaba cargado de una tensión palpable. Encontré a una mujer de cabello rubio, su rostro iluminado por la luz tenue de un farol. Ella parecía perdida, como si buscara algo en la oscuridad. Me acerqué con cautela, sintiendo como el corazón me latía con fuerza en el pecho. Ella me miró con una mezcla de curiosidad y miedo, y en ese instante, supe que debía actuar con rapidez. Comenzamos a hablar, pero sus palabras eran como ecos, distantes y confusos. La atraje hacia el callejón, donde la oscuridad nos envolvía como un abrazo cálido. Pero esta vez, no fue tan fácil, había algo en su mirada que me decía que no era una presa fácil. A medida que la tensión crecía, sentí que la noche se convertía en un campo de batalla. La lucha entre el deseo y el control se intensificó, y en un momento de pasión desenfrenada, la oscuridad se tornó en un torbellino de emociones. Fue un baile frenético, un juego mortal donde solo uno podía salir victorioso. A medida que los días se convertían en semanas, la niebla se convirtió en mi refugio y la oscuridad en mi aliada. Cada encuentro se volvía más intenso, y mis muses se convertían en sombras que se desvanecían al amanecer. Sin embargo, había algo en el aire que comenzaba a cambiar. La ciudad murmuraba, y las calles se llenaban de rumores sobre un ser oscuro que acechaba en la noche. A pesar de las advertencias, no podía detenerme. La emoción de lo prohibido me impulsaba hacia adelante, y la búsqueda de la perfección se convertía en mi único propósito. Cada encuentro era una obra maestra, un cuadro pintado con los colores de la oscuridad y la desesperación. Pero había una línea que no debía cruzar, un límite que debía mantener. Una noche, mientras vagaba por las calles solitarias, escuché susurros. Eran ecos de miedo y advertencias, historias de mujeres que habían desaparecido en la niebla. La ciudad estaba en alerta, y los murmullos se intensificaban. Pero, en lugar de asustarme, solo avivaron mi deseo. Era como si la oscuridad me llamara, como si me desafiara a seguir adelante. A medida que la presión aumentaba, decidí que era el momento de dejar una marca indeleble en esta ciudad. Quería que mi historia se contara, que se hablara de mí en susurros y temores. Así que, en una noche especialmente oscura, salí en busca de mi siguiente encuentro. La niebla era espesa, como un manto que ocultaba mis intenciones. Encontré a una mujer de mirada desafiante, su espíritu aún intacto a pesar de la adversidad. La atraje hacia mí, y nuestras miradas se encontraron en un instante electrizante. Pero había algo en ella que me decía que no sería fácil. La emoción de la caza me envolvió, y decidí que esta noche sería diferente. La llevé a un callejón apartado, donde la oscuridad se apoderaba de cada rincón. Sin embargo, ella no se dejó intimidar. Sus palabras eran fuego, y su mirada, un desafío. En lugar de ceder, la tensión creció entre nosotros, convirtiendo la noche en un duelo de voluntades. Mientras la lucha continuaba, sentí la emoción del poder fluir a través de mí. Pero, a medida que el encuentro se intensificaba, un cambio sutil comenzó a manifestarse. La ciudad no solo murmuraba sobre mí, ahora me observaba. Había ojos en las sombras, y la sensación de ser cazador y presa se entrelazaba en un juego mortal. Finalmente, en un momento de furia y desafío, la oscuridad se tornó en un torbellino de emociones. La noche se llenó de ecos, y el tiempo pareció detenerse mientras nuestras almas chocaban en una danza frenética. Pero, al final, solo uno podía salir victorioso. A medida que me alejaba de la escena, comprendí que había cruzado un umbral del que no podría regresar. La ciudad estaba en alerta,
y las sombras que una vez fueron mis aliadas ahora parecían amenazadoras. La adrenalina, el poder y la emoción se entrelazaban en una espiral descendente, y la realidad comenzaba a desvanecerse. La niebla se convirtió en mi único refugio, y la oscuridad, en mi aliada. Pero el precio de mi búsqueda de poder y control era más alto de lo que había imaginado. Las calles de Whitechapel estaban llenas de murmullos, y la sensación de ser el cazador se transformó en la angustiante realidad de ser el cazado. Cada paso que daba en la noche se sentía como una carga, y la ciudad, una prisión de sombras y ecos. Pero, a pesar de todo, había algo en mi interior que se negaba a rendirse. La búsqueda del poder, la sed de control, era una llama que ardía intensamente, y la oscuridad se había convertido en mi hogar. A medida que las semanas se convertían en meses, la historia de Jack el Destripador comenzó a tomar forma. La ciudad se llenaba de relatos sobre un ser oscuro que acechaba en la noche, y la tensión en el aire se volvía casi palpable. Pero en lugar de asustarme, solo alimentaba mi deseo de seguir adelante. La búsqueda del siguiente encuentro se convirtió en una obsesión. La ciudad estaba llena de sombras y ecos, y cada rincón parecía susurrar mi nombre. Pero la caza se volvió más complicada. Las mujeres comenzaron a ser más cautelosas, y la desconfianza llenaba el aire. Sin embargo, eso solo avivó el fuego en mi interior. Finalmente, una noche, encontré a una mujer que no temía a la oscuridad. Ella caminaba con paso firme, su mirada llena de desafío. Me acerqué a ella, y nuestras miradas se encontraron en un instante electrizante. La tensión en el aire era palpable, y su espíritu indomable despertó algo en mí. La atraje hacia un callejón, donde la noche se convirtió en un campo de batalla. Pero esta vez, no sería una lucha sencilla. Sus palabras eran fuego, y su mirada, un desafío constante. La lucha entre el deseo y el control se intensificó, y la emoción de la caza se volvió más intensa. Mientras nuestras almas chocaban en una danza frenética, sentí que la oscuridad se convertía en un eco de mis propios deseos. La ciudad, la niebla y las sombras se unieron en un torbellino de emociones. Pero, al final, solo uno podía salir victorioso. La noche se llenó de ecos, y el tiempo pareció detenerse mientras nuestras almas chocaban en un baile macabro. Pero, al final, en un momento de furia, comprendí que había cruzado un umbral del que no podría regresar. La ciudad había tomado nota de mis acciones, y la sensación de ser cazador se había transformado en la angustiante realidad de ser el cazado. A medida que me alejaba de la escena, comprendí que había dejado una marca indeleble en esta ciudad. Las sombras que una vez fueron mis aliadas ahora parecían amenazadoras. La niebla se convirtió en mi único refugio, y la oscuridad, en mi aliada. Pero el precio de mi búsqueda de poder y control era más alto de lo que había imaginado. Con cada encuentro, la ciudad se llenaba de murmullos, y la tensión en el aire se volvía casi palpable. Las luces de la ciudad titilaban a lo lejos, pero aquí, en esta esquina del mundo, solo había oscuridad y un eco de lo desconocido. La búsqueda del poder y el control se había convertido en una danza mortal, y la noche era mi aliada en esta historia de sombras y susurros. Pero la historia de Jack el Destripador no termina aquí. La niebla, las sombras y los ecos continuarán susurrando en la oscuridad, y mi historia seguirá siendo contada en susurros y temores. La ciudad, en su silencio, guardará mis secretos, y las mujeres que cruzaron mi camino se convertirán en parte de la leyenda. Y así, mientras las luces de la ciudad titilan a lo lejos, seguiré caminando por las sombras, dejando una marca indeleble en la noche. La búsqueda del poder y el control se ha convertido en mi única razón de ser, y la oscuridad, en mi hogar. La historia de Jack el Destripador seguirá resonando en los ecos de Whitechapel, un susurro en la bruma, una leyenda en la noche.